Já, blessaður. Hvað segir vinur? Jæja, já, það er fín. Ég? Já, ég hérna á Söðlarbrautinni. Já, nú, þú líka. Gaman að því, vinur. Hvar ertu, einhvers staðar hérna í nágrenni þá? Já, bara hérna rétt hjá mér, heldurðu. Ég er hérna bara rétt á móts við hérna. Á móts við hérna. Heyrðu, ég get ekki talað við lengur. Ég var að keyra aftan á einhvern faraling. Heyrðu, ég var að hafa sambandið þér seinna. Já, ég var að keyra aftan á einhvern faraling. Hvað segirðu? Varum við að keyra aftan á þig? Nú? Þessu bölvaður asnar hérna umferðinni, já, ok. Ég ætla að fara og berja þennan bölvaða asna. Já, ok. Það er blessaður. Síminn sparar þér sporin.